Manipuri Wari Pambi senena myamgi damakta ngasisu nungairaba warimacha ama uduna lakchari. Warimacha sigi maming Nungshi Leikolda Sanarei Numitlei. Warimacha sibu ibirakpana Khundrakpam Puneswori Devi taminarasi warimacha Nungshi Leikolda Sanarei Numitlei. Laihau thabam bamol agya masa nungsi saramagi hotel da fangba bora kanghau sinikam sangang alu sak kaloinana puri tal laikai gi hanu hana pakhang laisabi khaktana pamnaba ngakni karisu pamloi agya masa nungsi kusu ngawi matu nali matam pumbada phajom asengba urik lugun masa ta akhraba ngaksamda ngangtak tauna urairom sangba khudai fadi thade ayuk khuding mina krik krik inai laikai gi mioi amata sitharam loi nongan badagi ayuk pung mapal tara faubadi ngamnamak bamon nungsi gi hotel da hazir karak lamgani. Nungsi gi hotel se mana angang oiringai dagi haudorak khibaduna sahi tara kun gi matung si faubada adumak maming satli nong magi asum chaukhalakpa ui karigi su chaukhaloi nungsi gi loinabi thaurani numitlei rasina khajik henjabagi watani mi mui hainaba yaude masanali mafinali langlaba mayado khajikang kangkhatlaga tada ibungo cha somda leijare maithong luglap mita amatang michana halambadi karamba nupanabu bora cha suning lugadage sotpadi lairadana hayeng hangchit phawgi loina pisalamba ngakni do agya masa nungsina thongli thakli lairang manaktagi hende thaurani numitlei myamgi seba tawi phal table sing sitoi nanthoi masutai nungthil matam yoraklaba kanda leita laira tanai pungmen paumen nei kayam silaba potchaina kayam leiri thauthum alu ata hayengi damak awala pathoi numidang wairam yoraklaba kanda thaurani numitleina kaithel kai poti i ngasi ngarang nongmanini se thaurani numitlei glass ambada makon thoglai plate chamas thambada chumna thamde langba mana makhol hawi nahan makhaiga mana de se kari matauno khu kharaugi matani nahan nong makhak thaurani numitlei khoi mapam laikai gi mabung singni haibra karino kunjo kauba pakhang sari ama laktuna lambi oina laikai machan gi hotel da cha glass ama thakhibado paisa lahoudaba madugi numit aduda bamon nungsina hon khiba soraduga ngasi thaurani numilaina holiba sorasiga sap hek manai thaurani numilai ngasi di chanana sawba mali agya masa nungsi umnamak bab tai thaurani na kamliba pomlibagi maram sukhangi magi matawaduna tuminna no i lairang mathakta ngauri alu sakto kadanaba oliba khabayaduna khangi mapanda tan thaduna agya masa isai ngangi mera thagi sanarei maraksida sana leibak manipur gi ningol pumnamakna agya masa gi isai thaurani numilai gi nakong drum da yairura male Krishna Krishna akhak arau ga loinana thaurani na amuktang lau tharakpabu ngasine mera thagi sanarei kapunchai saini se thaurani numilaina khwaidagi asaubi ama oiribase magi sanarei haiba mingasini leibu oisanu magi mingbu oisanu sanarei masita pallanu hairaga natu sanarei do ngangna thaurani numitlei agya masa nungsigi lairang manakta tamna sangsinkhre makuna pairakliba baltin maningda yauba glass ambagi khucham isingdo lairang manungda joro haijinkhre phal table ka taithoklamba phadi amotpado aiga masa nungsigi mamaida langsilamlaga hotel gi maning thong phawdoktuna thaurani sahum amaga loinana thokkhre aiga masa nungsi thawa sade mausana kayasu saugande sauba yadaba tanjani isingna chotlaba achotpa sing ado hotel mamangda puthoktuna phawdoi akang basing khara amuk lausin duna
inau nauna mai haugatpa hawi tasengnamaksu pumnamaksegi haurakphamdi mani Sanarei Sanarei haibase laihau thabam bamon nungsigi yumlonabada leirambi haujikna soibam laikai yum paluraga magi nupado thabak suningde yuta ngauduna khanaba hauduna ta laigali haiduna masa nupado puraga khainarakpadagi mapamda halaktuna leirabani ngasi mangani tarani ayuk khuding hotel da tal saba lai Sanarei su bamon nungsiga nahanwai kabak pa mari lainaramba zatni adubu Sanarei di nongmai themni sanamahi yaklauba samkhakpa makoi marang kaktaba nongmai them manigi masabu bamol imungi mau oibadi sungpam hek pamjade haina bamon nungsigi mama thaurani agya boki sindagi takhiba ayakpa khona do taruraga pamda na soibam laikai do ongkhibani bamon nungsi amadi nongmai them Sanarei yumlo nabaka oibana ngaihak leitana ngangnei sangnei asum naksinnarakpadagi haifet manba mari ama laikhiba oire bamon nungsi khoigi mamang pukri mapanda piklaba leikol macha ama lei makhal suna lei sali haipal kaya su hauri masi amada nongmai them Sanarei na lei Sanarei khara thaduna numit khudingi makhong somjakhi ising chaijakhi matamadudagi hauna bamon nungsigi Leikolda mahakki pakhang oiringaigi sanajarakpi nongmai them Sanarei na thajaramba lairang Sanarei ngasi phauba sagai jat mutpa naidana laisa tamjari bado marak ta thawai ta na yengjaraga bamon nungsina yamna nungsiba surda saithaduna ngangjakhi mera thagi Sanarei khuning kaibi Sanarei nongmasu radio program da nungaina taringaida tajaning poni haiduna Thaurani Numitleina makoigi radio masado pukri da langtharurabani nong manini sidi magi kai khangdabi Sanarei do masanupa do poroklaga migi hotel da khek nokladana sari thaklariba ta nungsi nangi Leikolda aina tharamba Sanarei do mulhan bajaroi ko aina landaba thoklabadi nong matang oirabasu silekhini kakaina ngang sakliba magi Sanarei nupana pambidabiduna karamnabu asigumba khonpham singsibu Thaurani Numitleigi nakongi singja oiroidagene ho ibema Sanarei di ibema nangine nupado aduk yamna phatrabadine isan sidi sugan hek hanjinaruranu napunsi chupana pamda sum leitho kaina agyana wahang hangbasu manba pakhum pibasu manba wa ka ngangkhibado karamba Thaurani na khangba ngamgadage sinbal thokna kangthokpa ngamkhidrabasu Thaurani gi thamoina hek hainingkhibadi mau halakpido aigana muklauge hairibaro masanupani haidana Mahabali gi yong masindu hek manbaduda angang pijakho sabani okpani kaina khangdagi lauthabata ngairiba tos asabado amatagasu natrine ani ahum ka pulap khabarda yomlaga agya masana Sanarei gi makut maktada sinakhiba he saita hareda ko lupadi manga tara numit kayano makoina sanaki gadaba lila sibo Numitlei gi mafamda umkha hek kharaba haibaduni ngasi numit asimadi Thaurani Numitlei do aiga masabu chak charasi fauba hairadre saukhre pankhailan khre hotel thonglon silamlaga agya masa nungsi magi Thaurani Numitlei bu thiba sanglakle imungdadi leiramdre pukri mapanda thorakpa kandadi ure Numitlei Leikolgi sidaida hauriba Sanarei pambi singado ngamnamak phoidatlaga mapai paisinduna matat thadatpa yaw naikhaiba yaw makhong ado kakhatlaga naikhaiba yaw maong amada leirami agya masa wa ngangde khalambaga sap hek manai nokti nokningbani adubu nokpadi ngamdre kisu kibadasu sai niglap tauba khonjelda haima Numitlei nangna tawribadubu karino khudang paiduna singlui sigi Sanarei se natro mana tharamba jatto asupui base sagai yat mulhandaba makai thawai tana se najarakpa oirani ne
ngasi magi jat se mang khragata ai pelani se mase mana yamna chining ba Sanarei gi yat se sillo se seba khongpak sina sabet net khairaga ne pelani se nangsu mase penam ta sillo se ne ngang na khubam ama pairaduna leiba o upullo pulap aiga masada langsila I agya masana mamaido khallaga masidi ngawidana tasengna mabukse kaya fatribano se oisu oiroidaba he misepi namito khara sumna yengba tammo angang asina aduk nungsidana fagi tawraga nangna phaireng tureng ka khalladuna pagte ko laose saka amata thongdang khai matamna ayona thengasi fawbada Numitleina makha tarai thengchanu thengwata nate numita khisanu Sanarei Pambi singse kangba phawba ngai khini Sanarei Pambi akang mana ne sing oiraga sak thongdoine madu tada magi dara mut khini madu natri phawbadi ayyum masida laibada santi phangdau mande lausing sauba bambon nungsini Numitleina saubabu kayam kuigadage thembaga naubaga isa yokpa ngamdana mange kaina wasak sinaduna mana ngamduna Numitleigi makhut paiduna imung lomda singsinki wa amuk nokminaduna chak ising loisinminakre sathok minare ngasidi sakti agyamasana thongkhibara natraga thorani na thongkhibara imung chaksangda loisinba thabaknina khangjahodre adubu kolikti agyamasana fengki male maramdi agyamasana pukham tengot khutna mana pairaga khutna mana magi phaijom sena na pukri mapalomda satkibado unaba yahowi nongmagi thodok singdo nongmai them Sanarei gi nakongda sahum khara phangkibana rakarino nini humni di agyamasa gi hotel da Sanarei thorakkidre thorani Numitleigi mufamda umumagse afabama oikibadi yai adubu agyamasa nungsi gi mufamda di khara khit ikai khi adumakku Sanarei mapamda leiri nupa mayumda hankibadi natri nongmagi numit amadani angakpa thodok ama oikre numina khajik leitharakpa adwaidani thorani Numitleina kaithel-dagi potik luraga halakpa matamdani matam adumaktadani masa nupana ningai tawbadagi nongmai themgi Sanarei masaga bol masa ama langduna sanaramba jani mama masa amana muklang amana mukok mapamgi sumangda asum sanarambani khanghaudana lai amana hek insin khibara karino masa nupaduna khanglang langlakpa boldo sumang lanthokre yumlo nariba laihau thabamgi bamon ingkholado lansin khiduna ukri mapangi Leikol yausin khredana matam mama sana ngasai makhai Leikolda uiron hipsaramba agyamasa nungsido mamit noiraga pukri mapalomda thoksarakpani sambal litchillaga masanupagi bol thiba sanglakkiba Sanarei ka hek thengnarure tanungsi angangi bol chungsinkhre bol thiba sanglakpani haiba Sanarei gi wado tabadagi agyamasa do koilei leiduna bol thiba yaure tingkhang phajana panba nemlap mana pungba sampra pambi amagi makhongda angangba plastic bol masado taramba ubadagi agyanungsina khungatlaga hai nangi nasagi boldo sida leire he haiduna Sanarei de hek pibani khangaude kadomdagi paisilakkiba akhak arauga konaba nongleino kanano huran baga huran biga lekai huran ba phare huran ba amaga huran bi amaga leire thorani Numitleigi Bajaj loud speaker khangtha thadorakhi Sanarei umpa pakhatna chenkhibada litkadaba sambal ahoba mapa kaukre wanglaba sambalado namkhai boy chongboy gyan amata khidre Numitleigi ayakwa khonjelda pakhatkibase Sanarei tanate agyamasa nungsigi phaijomadusu kiman khiduna champra tingkhangda panthokre khangauramlabadi mafagadaba section haugadaba su warning phaubu piramdabana khanglei leithorakpada champra tingkhangna pankhiba agyamasa gi phaijomdo tangkhai ama nanthakre phaijombu honagadra Numitleigi chinbu mengadra loire agyamasa nungsi mimang phamle kaithel-dagi purakhiba potchai makhai pomchai chai thoklamlaga thorani Numitlei imungda sensinkhre sauman khibana fatha ngamjadrabini ngasimak mapamda satlage leple masindadi kappaga lawbaga lepa leite
Bamon huran bi Sanarei oktabiga makhoi ani panjahoro nakhoi ilchat singdo khare tukachare acheng batanja thiraga selga piradana madi ngasai agyana Sanarei da pikhiba angangi bolado sel tuminna piribani khaliba zatni ngangba lepte mapot machai yomsili ho ima nangbu leibak asida nupa amata leitraboi ko afaba nupa yamna lei haibadaine nangna aigidamak thibirakhiba nupa sidi nupa oiramdre mihat po huran bo oiramene nupi uba yadaba mau halakpida thawai tajaganba kappasu kapli mana tawjaba sariba ai leitaba tanja yenglaga maha oktabi siga lila kaya ama sanaraga selga lona pikhi sese Numilaina kapna ngangkhibani Bamon Nungshina magi nupibu khamba ngamdre matomta aibu kari lankhibagene khanbada nungmangnari thaudokse mangondadi manggumbani thangnabagi sumangda Sanarei Thorani Numilaina nganglibusinga do tabada khangba ngamdraba male masanupa apikpado dam phugatkhre hai mapa phatabagi masa minukhang nang hartakta ai sirene hey nangi bol se masi sanana ba bol nate migi yum kai hanana ba bol ne masi da langthokrage laura I Sanareina magi wado masanupa apik paduna kari haina tarurubano khangde khangkap kapkhala I yamna hauna kanana aigi bol thugairi ba bol singu aigi bol kai be yaroi Sanareina okhi Singaijan nangi bol kaire haibana tine hey nangi bol sina bom onduna bamongi imung thugaire haibani ne ngasai makai sengpatana taruraba Sanarei gi mama hanubi takhelaina masanupi do onsin duna nganglai taungambi karigi angang phuribano lamhen bi sidi nawa phatabadu da tainabadi ngamdradana isu phuba yabro Sanareina laurai hanubi nanani haidana ipang hek panglaga nang masu farak phurkinu nasu nupa yong sigi boldo migi inkhonda langsilubadagi boldo khangidana bolduna bom oirudana ne migi mayum thugai haibagi wani ne o matai manau khanare matuni haidana angau bira kaino miron thungdabi se mamit se sumna yengde ne wa amata su sumna tade masinna thiriba masaga sige Numitlei kaina kadamaina kauramlibano khangde amurai kaubu yadaba jalao Aprajita manbi se mana ne mawa se mimang phaman gadori bane masanupigi wado taraga napanglabi mama ta kheleina makha tarai isuna thugaige haina thugai bro adubo sanabada soikibani kaino magi thongnau mingsel adubu lupa kaya pibano ibokna singdoklaga kok loire nokadabata mangai paudi amate hek phauna khidre somdana agya masa Nungshi Thorani Numitlei bu khamba ngamde kari haidongno su khangde makok paiduna surida makhong yanthaduna mangol masida phamduna lei masinda sabeng mayam ama kamtharamlaga Numitlei imungdagi mapamda chatnanaba thorai agya masana khamjai hai Numitlei amuktang di tapthakho nangna khalibodo sumloi ko leikai mamangda ikai makut paiduna yali Numitlei tadre prang kanthoklamlaga asi thokna basiliba natro leihoro aidi salani satkhre Numitlei kanna khamjabado thawai biramdringai agya masa sonthangna haiki aidine no yumda nang kaubani kaina lakbado ikai ko nongmanini haukhre agya masa su Numitlei do kaurude hotel di hangdaba yadre masina jibika oidi matomta hodai hotel da lakpa misingna Thorani ude maram hangbada agya masana kumpham khangde kanagumana kausinbiru nupi yauduna yum panba nungaiba haunade haibirambasu yawi Sanarei su numit adudagi hotel da amuk lakhidre khara lairagadi chibon ngangnarai Sanarei do magi nupado laktuna mapamdagi pukre mahakidi yaifaba haibado oikiduna su agya Nungshigi oinadi nupidi leiri haibabu pakhra yumbal oihore khwaidagi hena luribadi masanupa amakhak schoolgi boarding da leibado chahi parikha loire yumda laklani mana mama hanglakpada kari haina khumgadoribano agya masana ikai wadi mangkhre ikai khangdabagi kanabasu leihallasi
ngasi ikaiba pumba thadoklage mamli baduda nupi mapamda aigya masa lakle asengba wari pumnamak lire Numitlei nasu Sanarei mapamdagi nupa mayumda chatkre haibagi pau phanglamle hanana harau amamba marak aduda aigya masagi ki khonglaba ekagari maningda Numitleina naplaga aigyagi yanglenda khutum suraduna yum yaurakhiba khangaude ngarang ahing adumadi aigya nungsigi imungdo hanagumna achikpa ahing oikhide nong khakhibagi khonjel khara thokhibagumni nonga labada inkhol maton pukri mapalgi leikon masa aduda aigya nungsi khutta thangjau paiduna karino pambi khara thananaba thaurangli thaurani Numitlei aigya masagi nakta leplei yamna khangningna hanglakhi kari sarano thadaurisina aigyana khumki nganta satuna makharomgi ta iboton khoidagi phuklubani Numitlei sarani noglak tauna makha tarai Sanarei sardi leihodrabro Sanarei di thararoidra aigya nungsigi aroiba paukhumsini sathiribadi ibema mado sahi matang chadare chaukraba imung asida isik chikna itom tapalakhiba mangani tarani do onthokna wakhre nupasu amuksa nupisu amuksa maduna khara fariye achikpa athengba ahing kayada imung asida naitom tumlakhiba kayado khallubada yamna kijaida kibada nate yamna nungaiteda